Malawi Brief. Mayi wa fuko Profesa Gedward Mutharika waitana ma Scorchers kuti akakhale nawo pa nkhomaliro. Kumeneku kuli anthu osiyanasiyana kuphatikizapo president abungwe la Farmer Freedom Haiya, nduna ya za sports amene wa Gangata ndi enanso akuluakulu. Ndi dakhala ndi pomwepo kuti muonere zomwe zikuchitika kumeneku. Board Chair Mr. Jim Karowa, the Board Chair of National Bank, Mr. Freedom Haiya, Farm President, nduna zinzanga zili apa mlendero mwanu, komanso ndaona ameya mwendeso mwanu, na PS mwendeso mwanu, ndi ma MP onse mosogozana kulepete mwendeso mwanu, distinguished guests, dear Scorchers, ladies and gentlemen. Your Excellency, today I stand here as a very proud minister and as a very proud Malawian. Our girls went to Morocco for the first ever WAFCON, but they did not go there just to participate. They went there with power. They reached the final, became runners-up, and most importantly, qualified for the FIFA Women's World Cup for the first time in our history. My dear Scorchers, mwalimilira kwambiri. People used to ask, what is tega izi? Malawi angafike hapa? Ini awa nkukuta moyo. Zima tega aduizi. Now the answer is simple. Zikutega. And these girls have shown us that Malawi siyamasewera. Ndi Professor Arthur Pina Mutharika ndizoteka. Your Excellency, this achievement is also a result of I take it again. Your Excellency, this achievement is also a result of the leadership of Excellency Professor Arthur Pina Mutharika. His commitment to empowering young people and women. We thank His Excellency for believing in our youth and in sports. To our Scorchers, you may not have returned without a WAFCON trophy, but you came with something big. You brought us pride, unity, history, and the World Cup ticket. Brazil. Your Excellency, it is now my singular honor and privilege to present you, the Scorchers, our history makers. Thank you, Excellency, and thank you, Anzanga Tsiulabwe.
Pamalo pakakhala ma MP Honorable Alfred Gangata, Minister of Youth, Sports and Culture. Nduna zathu zonse zimene muli pano. My MP athu. Mulandire ule mwanu. The Chief Secretary to the Government, Dr. Justin Saidi, Mr. Jim Karua, Malawi National Council of Sports, Board Chairperson, Mr. Fleetwood Haya, Football Association of Malawi President, and all your executive committee, Board Chair of National Bank of Malawi, Amea Tunsal Pompano, Maria Maijali Pompano, Mai Gunje muli Pompano, Sara muli Pompano, ma Scorchers athu mulandire ule mwana. Chambirira ndisadapite kutali, ningofuna ndipereke uthenga umene apereka President, kuti iwowo ndiwokondwera kuti mwabwera kuno. Angotanganidwa pang'ono, kumano tili pano, iwowo akujowa kuti muli pati. Amandikumbutsa kuti nthawi imene munali ku Morocco, tikupeza kuti tikuonera, sitimamisa, timaonera. Pena pake apresident kuti mwina mwake amafuna kuti kutsaba kuti andibisire passport. Chifana aganiza kuti mwina mwake ndikhoza kwathawa ine. Uyo ulendo wa ku Morocco. Chifukwa zimene mwachita nzazikulu kwambiri. I stand before you today as a proud mother. Very proud, who has been blessed with the beautiful daughters. Amene asintha maganizidwe awantu. Even world record. Amangoti Nigeria, Nigeria, Nigeria. Amalawi lili kuti mwaisintha world record. What more could I have expected as a mother? Kuposa ndizimene mwachita. I'm so proud of you. Ngakhe kuti taomba kale mmanja. Teni tiyimirire. Taombereso mmanja mu Scorchers athu. Mwina ndingathe kunena tu amene ananenerajo kuti 1, 2, 3 timbe mmanja. Titero eti? Amalikhwero atani? Oh. 1, 2, 3. Thank you very much. It fills me with great pride
to welcome you today here at the State House. After the heroes' welcome yesterday. Yesterday it was massive. It is just a testament of what you have done, how happy the Malawians are. It was just a testament. Just imagine, muna kauti munabwera masana, sina kachitika nzotani. Ukanavuta. Mwatika pa mapu. Ndukuzeni, mwina simadziwa ma Scorchers. Timaona kuchedwa. Kuti muchoka kusasa kuti timachita kufunza, akuti ndege sinanyamuke, ndege sinanyamuke. Ndege. Kuti ndege sinanyamuke ifwa cha maona abo amene na kumene tinakhala ku VVIP amafotokoza kuti gali moto inakhala kuti mathamanga kwambiri bwezi ife titangopita ukatenga ma Scorchers ino. You can imagine kuti mwatipatsa chimwemwe. We are so proud, the whole country very proud of you. Are you happy, madam? Thank you. Mene ndege imafika ndege takati kuziona kuyambira tili ana aeroplane kuyambira koma naga ndege ya dzulo, it was so special. Aliyense mafuna kuti aione ndege ngati kuti sitinayionepo. Kumachita kuiona mpaka ojambula kumabwera ndege zambiri ife timazionapo kuti zijambula ngati koma dzulo ojambula mpaka kuijambula ndege ikutere. Nde tinadzamva kuti amene akuyendetsa ndegeyo mapilot nesha with the power. Oti ndimaganizira kuti kodi inakhala kuti mmalere ndege amakhoza kuitsegula iwo nkulowa. Tinakalowa dzulo halfway. Koma takunyadirani. Dzulo mene zinalili dzulo tu. Pamene paja wina adakafapo. Stampede inali pamene pachapo. Aliyense was just excited. Kuti koda angokunyamulani. Ife tinabwera nti anatatu toti tikupatseni malu. Atapondedwa ndi akulu. Tokhaso kumapondana tokha. Kungokuonani pamene pacha. Tokhaso kumapondana tokha. Temwa, sikero. What amakudziwa ni anawo. Aliyense munampatsa chimwemwe. Mpaka na pano tili ndi chimwemwe. By overcoming the odds to defeat Nigeria, Ghana, mpaka Algeria. Ama rank akulu tu. What if we were ranked pansi. Kuti no, Malawi cannot do. As they say, they went there just to participate. Koma munangu amba kutizimula modzi. You sent a message that you didn't go there to participate. You meant business. Though you haven't brought the trophy, but you have brought the victory to Malawi. You have brought us the happiness. You have brought us the unity. Komanso panali malaita moments. Muli kumene kukuafuku. Sukuti zonse zimayenda bwino. Panali kumangofika kuti ati nail biting
kungogwira chonchi kumangoti kwezera blood pressure kama kaso kali pati pena kukwera blood pressure 175 oti inuyo atsikana inu munakhatu simunachite bwino simunakatipeza ti ndi moyo chifukwa pressure imene imakwerera inunso makhala ndi pressure kumeneku. To our technical team, what else can I say? Our coach, Mr. Fazili, and your team, you have proved that Malawi has talent. Our local talents to take Malawi forward. Tukuyembekezeranso ena ngati now pena pake ndimawerenga kuti afazili mene mpira wangu othamu ndiye kuti contract yayo yatha ine sha zimayendeso choncho zimatero ayi kuti kodi amatero ayi kuti tsopano ufiti wake ukhala wa mtundu wanji. To the leadership of FAM and Women's Football Committee, I say congratulations. To National Bank, I say thank you. You didn't only sponsor and sit back. You were there in Morocco. You can imagine, what a sponsor. You were there in Morocco. And the National Bank even sponsored some of our people, even the ministers. Some of the ministers were there. We say thank you. To our players, but the whole world, oti panopo ningogaza kuti naneso sinikapezeka trip kakunja nzikavala Scorchers. Chifukwa olemekezeka ena anatifotokozera ali ku Ghana akuti anavala Scorchers koma kaenda Malawi Scorchers, Malawi Scorchers. Kusozeti mwatika pamapo. Oti mwina tinkati tikamaenda kumachita manyazi kuti akamakufunsa mwina uli mushopo, where are you coming from, where do you come from, umakwaza kusintha kuti mwina I come from South Africa. Koma panopo tili mbantima, I come from Malawi kumene kuli ma Scorchers. Inu muganizire kuti amene amalemba kapena amene akukondani ndi maiko onse. Ndinawerengaso pena pache kuti somebody from South Africa amene kuti he's part of team ya ma Scorchers akuti nayeso anathandizira mwina nkuteka komano aliyense amafuna kukhala part of the winning team. Ndiye mudziwe kuti muli ndi abwenzi ambirimbiri amene amakuonerani. Timaona timaklipi kata ku Ghana, ta ku Nigeria, tapirimbiri tomanena za ma Scorchers. Oti mena amachita introduce kumati yena ali under 20. Ino maganizira kuti kodi ife under 20 kuti tupanga chani? Ndimadzifusa ndeke kuti mena nali under 20. Nopanga chani? Koma anzatu
under 20 atiyimirira kale ife. Under 20 kumatiyimirira ife. Congratulations. As we prepare for World Cup next year, I would like to encourage you. Kuti ku World Cup uko ku Brazil uko mukangochita zimene munachita kuti ku AFCON. Anapempha kuti pofunika support. Ine ndine ndani kuti ngisayane. Support imeneyo tikutsimikizireni kuti tipereka osati mwaine ndekha koma nduna izi zili apasi, ma MP awali apa, pali ameya apa, tidzagwirizana nthawi imeneyo kuti tikuthandizeni, si chomwecho. Ati budget itani kodi ibwere. Once again, ndifuna ndikuchite congratulate kuti mwatimvetsa kukoma. Komanso mwina ndisanamalize nungofuna kuchita recognize Sabina Tom amene she got injured akusewera ndi Zambia. She got injured. I wish her well, quick recovery. Komanso chifukwa cha unit yanu kumukonda, timaona ndithu majezi ake mumatani, mumachita display. Chabwino, ifeyo trophy sidabwere nayo. Koma ifeyo golden boot ili kutiko. Golden boot yabwera kuno. Komano ndangodandaula kuti golden boot yo yayiwalidwa. Chifukwa bwezi kuti asira masteni tu golden boot. Munakasira masteni. Kuti nawonso masteni adziona chotani choonetsa anthu. With these few words, once again, I just want to congratulate you. Kuti mwatipatsa moyo wabwino, mwatipatsa chimwemwe, mwatipatsa happiness. God bless you, and God bless us all. Thank you.